SSA hangphangā kakashunga Golden Jubilee Celebration wui day 2 second match haophokida field alungli zanghaira players bing, Ngaingu versus Sirarakhong. White jersey sanglaga Zimiksho shong leida khalei hina Ngainguwui players bingna, kala red shirt sanglaga Zimikdun shong leida khalei hina Sirarakhongwui players bingna kaji hi yaruibingli chitheingaida lei. Haophoklāk haira. Ngainguwui jersey number 16 haophokphungda number 9 team captain ni, team captain na right wing li, ningluishitda right wing semungli. Ningluishitda number 9 li, number 9 pa pass sāluishitda jersey number 2. Jersey number 2 na mathālāk eina cross sāzang, cross sākasang ball li Sirarakhong side box ungshungda number defender, jersey number 19, jersey number 19. Mathālāk eina clearance luishitda. Kathar sangluishitda, Ngainguwui number 22, number 22 mathālāk eina cross sāzang, cross sākasang ball chi Ngahomdai sāzangda Ngahomdai khamasta goalkeeper, goal wui mapu ina da. Goalkeeper leida, goalkeeper li yangkhuilaga, yangkhuilaga kathar sangluishitda, center alungli kathar sangli, Mister Yami, team captain. Hungda khavai sāi, kha number na clearance miphunglaga ayar shokhuida, throw in ni, Ngainguwui jersey number kachipāna khuinikhala, Ngainguwui jersey number 18 na throw in ni vang ngarān sāhaira. Free kick, free kick. Ngainguwui jersey number. Free kick wui vang position yangmamānda lei, mi yangmamānda lei. Mi yangkhui position yangkhui mathālāk eina theiung thai kaung ball chi Sirarakhong number 9 clearance miphung. Mikasang ball chi Ngainguwui number 9, number 9 semungli, number 10, Ngainguwui jersey number 10 na mi yangmamān, ball phungmamān, ball phungmamān, mi yangmamān. Sirarakhong number 9 paikuluishitda, Sirarakhong number 14 na, number Mister Yami luishitda, number 2, team captain Sirarakhong captain semungli. Mi, khani, kasā khani kaphungda khavai sāi, Sirarakhong defender, side back na, side back na sāda, side back na clear sāsangphunglaga, ayar shokhuihaira, ayar shokhuihaira, throw in la hi, throw in li, Sirarakhong jersey number na khuikhavai khangarān sāli. Sirarakhong jersey number kachipāna khui, mathālāk eina sangda, hersang, herkasang ball chi jersey number 3 wui pāngli tāzanga, Ngainguwui jersey number side back na mathālāk eina clear sāi, kha ayar shokthuihaira, ayar shokluishithaida, throw in ni, Sirarakhongwui number, jersey number 7, Sirarakhong jersey number 7, Mister Yurzipiam. Yurzipiamna jersey number li mathālāk eina zangmi, maningmana, apāngli sāchi, apāngli masāchipaimana, nawui chiva mayāmana, apāngli chihaiakha chiva mamayāmana, football hiva aphei eina ngareoki kachina da Mister Referee na mamayāmana, apāngli masāchipaimana da makhamayāwui sign miphunglaga free kick hi Ngainguwui defenders jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira, mi yangmamān, position yangmamānda lei. Ngainguwui jersey number 2 na mathālāk eina kathar sangmi, kathar kasang ball chi Sirarakhong number na heading eina clearance miluishitda, heading sanglaga number na vākhuiluishithaira. Cross sākatā ball chi Sirarakhong defenders na chiphungli. Sirarakhong Mister Yurzipiamna, Yurzipiamna pass sāi, miss pass sāthuihaida. Ngainguwui number 22 li mi, 22 li semungli, 22 na mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga pass sāluishitda, jersey number 4. Mister Tamreising na mathālāk eina kathar sangmi, kathar kasang ball chi Ngahomdai sāzangda Ngahomdai, Ngahomdai number 9 eina 7, Sirarakhongwui jersey number 9 eina, mathālāk eina goal attempt sākhavai sāi, goal attempt sākhavai sāi, kha ngaishokthuihaida Sirarakhongwui defender na clear sāsangluishitda, kathar sangluishitda, kathar kasang ball chi Ngainguwui side box sangsanga. Ayar shokrot haida, ball vāna speed teokha thākmeithuihaida, ayar shokthuihaida. Ayar shokthuihaira. Throw in ni Sirarakhong number 20, number 20 na tālāk kahai goal attempt sāi, Sirarakhongwui jersey number Mister Kahorshokna tālāk kahai goal attempt sāi kha makhaithuihaida, Mister Goalkeeper, Mister Goalkeeper Ngainguwui Mister Goalkeeper, Mister Mr. Ranam Kapai. Mr. Ranam Kapaina mi yangmanda lei, position yangmanda lei, goalkeeper vang. Mathālāk eina thaisangmi, kachak kasang ball chi center alung sangsange. Number na Mr. Yami, team captain, Chiragong team captain na heading sāphalunglaga. Number Mr. Pemingam no akali shide. Team captain Ngaingui, team captain na pass sākada ball chi latluishitda Chiragong pāngli sangsange chili. Chiragong jersey number Mr. Wangchan. Mr. Wangchan wui pāng eina number na khuiluishitda Mr. Pemingam jersey number 9 phungta kapai sāya kha Chiragong jersey number Mr. Kahosho side back li mathālāk eina clearance mi. Goalkeeper, Ngaingui goalkeeper Mr. Ranamna yangkhuiluishitda. Yangkhui phungda, mi yangkhui phungda mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi center alung sangsange, ngapai ngarok ngahomrok kha Mr. Referee na maningmana jihaowa, makhamayā lei jihaowa. Nawui aphei karkasang ara chi, nana vāyong kasang ara chi nguihaomeida. Nawui chi masāpaiki jimeida. Football wui rules li chiva nguihaomeida da makhamayāwui sānmiluishit phunglaga free kick, free kick hi Chiragongwui jersey number 7, Mr. Yurchiprem, mi yangmamanda lei, position yangmamanda lei, free kick wui vang. Mr. Yurchiprem. Mi yangkhui, position yangkhui, mathālāk eina, mathālāk eina kathak tāya kha, khipākha mangasāmda rāmada, goalkeeper na yangkhuiluishitda, Mr. Ranam. Mathālāk eina kathak sangluishitda, kathak kasang ball center alung sangsange, ngahomrok, ngapai ngarok, heading sāngarok, number na heading na pass sāya kha, miss pass sāthuiya da, jersey number na clear sāsangluishitda, makhamayā leiluihaida, Mr. Referee na makhamayāwui sānmiluishit phunglaga free kick, Ngaingui free kick chance khuikhavai khangarān sāhaira. Ngaingui jersey number defender na free kick wui vang mi yangmamanda lei, position yangmamanda lei. Mathālāk eina goal area li danger sālāk kahai area li sangda, number na heading na goal attempt sākhavai sāya kha number na ngāphunglaga goalkeeper na yangkhuiluishitda. Yangkhui phungda mathālāk eina kathak sangmi, left wing li kathak sangmi kha ball pāna kateokha speed kateokha thakmana khaida ayar shokhaida throw in hi Ngaingui jersey number back back na mathālāk eina rāmi. Rāsang ball chi awuili hanungluishitda, hanung ball chi ana control sākhui phungda kathak sangluishitda, kathak kasang ball chi number 19, Mr. Hongchanna, Mr. Hongchanna heading eina clearance mi, ngapai ngarok lei, line mark sangda ngapai ngarok lei. Chiragong number 10, Ngaingui 10 ngapai ngarok phunglaga ayar shokle, ayar shokle, throw in hi, throw in hi Ngaingui number na khuiphungda, number 9 mi, number 9 mina, number na vang ngapai, kha maningmana, nawui chi apāng sāsāhaomeida, nawui hiva apāng sāsāhaiakha chiva mamayāki jimeida da makhamayāwui sānmiluishit phunglaga free kick, free kick hi Ngaingui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Ngaingui side back, free kick wui vang position yangmamanda lei. Mi yangkhui, position yangkhui phungda mathālāk eina, tālāk eina kathak tāya kha, kalāshilāk eina, kalāshilāk eina makhei shokhaida, makhei shokhaida goal kick, goal kick hi Chiragong jersey number, goalkeeper na short pass sāmi, jersey number 4, jersey number 4 li mi, 44 Mr. Themung, Themung Longva, kathak kasang ball chi Ngaingui number, jersey number 4 na, number Pemingam li mi, Pemingam na back pass sāi, number na back pass kasā ball chi Chiragong na Mr. Yami na, Yami na mathālāk cross sāsang, cross sāsang kha, second referee, second referee, assistant referee na awui flag chi khangkā, awui flag chi khangkā phungda maningmana jihaowa. Ishi Ngaingu, ishi Ngaingu maleiakha, ishi Chiragong vang matāpaimana. Chiva offside na. Football wui rules chiva mamayāmana da offside na, free kick mi chance miphungda haophokluishitda. Ngaingui jersey number 18 na singphungna. Ngaingui jersey number 18 na back pass sāki, 18 na, 18 na singphungna, 18 na 22 na, 22 na Ngaingui number. Mathālāk eina, Mr. Pemingam, jersey number 44, Mr. Pemingam eina Mr. Themung Longva sāchangda ngahomdaiakha defender Mr. Themung na clearance. Ayar shokhaida, ayar shokhaida, Ngaingui jersey number na throw in mathālāk eina sangmi, number 8, number 3 li miluishitda, jersey number 3, Mr. Themaiso. Chithang shong, shong, bai sai, goalkeeper Yongkri shide, Yongkri phungda, Mister Yami li, Mister Yami li, sangli, Rashang ball chi, miss pass sāthuida, Ngaingawui number mathālāk cross sāsangmi shide, mathālāk cross sāsangmi kha, maningmanei jihaowa. Mister Referee na, maningmanei jihaowa. Ishi, chirārakhong maleiakha, ishi Ngaingu ngam, Ngaingu mang mathāpaimana, chiva offside na chiva mamayāmana da, makhamayāwui sign, makhamayāwui sign ball mi phunglaga, free kick hi, Mister Themung Longva, defenders chirākhongwui, mathālāk eina panglāk eina kathak sangmi, center alungli sangmi, Ngainguwui number na control sāphunglaga, chirākhong number na kuri shide, chirākhongwui jersey number 7, Mister Yurchipiang. Yurchipiangwui pāng eina number 9, Mister Paiming Nongpai khuida cross sāsangmi, mathālāk eina, mathālāk eina cross sāsangmi. Ball pāna kateowa speed thakmeina khaida ayar shokda goal kick, chirākhongwui goal kick. Chirākhongwui goal kick mathālāk eina short pass sākhuilaga number 20 jersey number Mister Kahorshok, Mister Kahorshok, number 16 Ngainguwui 16 na vāngapai phunglaga Mister Khayona, Mister Khayona vāngapai phunglaga ayar shokda. Jersey number na mathālāk eina yarmi kha maningmanei jihaowa, Mister Referee na maningmanei jihaowa, nawui apāng chi mangatarmanei, nawui apāng chi smart masāmanei, chiva mamayāmanei, chiva mamayāmanei da, makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol mi shit phunglaga free kick. Free kick, free kick hi goalkeeper na chance pida Mister Themung Longva li. Longva side pass sāphunglaga Mister Yurchipiang na mathālāk eina clear sāsangmi, kathak sangmi, Ngainguwui side pass sāsangmi, Ngainguwui jersey number goalkeeper na Yongkri shide. Jersey number goalkeeper, Mister Ranam Kapai. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi Mister Themung na clear sāsangmi shide, Mister Themung na clear sāsang ball makhamayā leida Mister Referee na maningmanei jihaowa. Nawui aphei vākā kasang ara chi, nana vāyong kasang ara chi, nawui aphei kakhang chi khamui leida lei. Nawui chiva mamayāki jimai ti, nawui chiva masāpaiki jimai ti da makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol, whistle chi khongmi phunglaga free kick, free kick hi chirākhongwui jersey number kick kapai phunglan sai, chirākhongwui jersey number 7, Mister Yurchipiang na mathālāk eina thaisangmi, thai kasang ball chi number na heading eina clearance mi shide. Center alungli sangmi, jersey number 8, Ngainguwui jersey number 8 na number li mi. Ngainguwui jersey number mathālāk, mathālāk cross sāsangmi, cross sākasang ball chi goalkeeper na thakmeithui, goalkeeper na thakmeithui. Goal achiva, aruiva, goal hiwui maphu ina, ina goal mayonpamda khaleina da, ana yonkhui phunglaga haophok shide. Chirākhong jersey number na back pass sāli shide. Jersey number 19, Mister Hongazan. Hongazan na clear sāi kha ayar shokthuida, makhei shokthuida. Throw in hi Ngainguwui, Ngainguwui jersey number Mister Themisi. Mister Themisi mathālāk eina sangmi, kasang ball number eina number sāchangda, number eina number sāchangda ngahomtai kha ayar shokthuida, ayar shokra haida. Goal kick, goal kick hi chirākhong jersey number kick kapai phunglan saira. Chirākhongwui jersey number 44, Mister Themung Longva na goal kick vang mi yangmanda lei. Yangkhui phungda, yangkhui phungda. Mathālāk eina, mathālāk eina number Mister Yurchipiang mi, Yurchipiang na, Yurchipiang na singphungda. Mathālāk eina line li kapsangmi, Mister Yami li mi, Yami na miscontrol sāhaida number, Ngainguwui number na khui shide, Ngainguwui jersey number 8. Mi yangkhui phungda, back pass sāli shide, number 15, Mister jersey number na kathak kasang ball chi latluishitda handaluishitli, ayar shokluida, goal kick. Goalkeeper na singphungda rāri ball hi, Mister Ranam Kapai. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi chuilāk eina zanglaga ball chi ngahomdai. Ngainguwui jersey number 8. Jersey number 8 eina 1919 sāchangda ngapai ngaphungda. Chirākhongwui jersey number 19, Mister Hongazan na clear sāsangmi, ayar shokthuida. Throw in hi Ngainguwui jersey number na khui kapai phunglan saira. Ngainguwui jersey number na singphungda. Makhamayā leilui. Makhamayā leilui. Mister Referee. Maningmana, nawui chi nguida lei, nawui chi masāpaimara. Football wui rules li chi mamayāmana da, ngakhamiyaowui sign mi luishitunglaga. Free kick. Free kick hi Ngaingawui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Mi yangmamānda lei, position yangmamānda lei, Ngaingawui jersey number free kick wui vang. Mi yangmamān, position yangmamān, mathālāk eina theiungmi, mathālāk eina cross sāungmi, danger sālāk kahai area li ungsangi Thangisei Yami, team captain sirao, team captain na player sāsang khalunglaga, ayar shokra da, throw in hi, throw in hi jersey number 3. Mathālāk eina yarsangmi, Sirarakhongwui jersey number Mister Yurchipiamna, tingna kala Ngaingawui pāng sangkali, Ngaingawui jersey number, jersey number Mister Pemingam, Pemingam versus number Ngapaingarokli, Ngapaingarokli, Sirarakhong number Yurchipiam tākhui shida, Yurchipiamna jersey number 44, jersey number Themung Sachangna ngahomvai, kala hila kin ayar shok haida. Throw in hi, throw in hi, throw in hi. Mathālāk eina, yarsangmi haophok shi, mathālāk eina cross sāungmi, cross sāungmi, ball chi Sachangna ngahomda lei, ngahomda lei, Ngaingawui number eina, Sirarakhongwui number, Sachangna ngahomvai yangakha, ball pāna kateokha, speed thakmeina khaida, ayar shokra da, throw in, throw in hi. Throw in hi Sirarakhongwui number. Sirarakhong jersey number na khuisangda. Maningmana chaowei. Mister Referee na maningmana chaowei. Nawui chi maningmana. Makhamayā leikhala. Latluishitda Sirarakhongli throw in zangkhuishida. Sirarakhong jersey number. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi center alung sangmi. Mister Referee na maningmana chiluihaowa. Nawui aphei kakhang chi, nawui aphei karkasang ara chi, ara matāmana. Chiva football wui rules na mamayā chimeida. Nawui chiva nguihaomeida da. Makhamayāwui sign mi luishitunglaga jersey number 5. Jersey number 5, Mister Ngarin Muinao. Mister Ngarin, mi yangmamānda, position yangmamānda lei. Yangmamān, yangmamānlaga, yangmamānlaga, mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi, Sirarakhongwui jersey number na, jersey number na, clearance mi, Mister Referee na makhamayā leiluihaira, nawui chi maningmana chaowei, nawui aphei kakhang chi, nana vāyong kasang ara chi, nana vākar kasang ara chi, nguihaira, masāpaimana, hiva nguihaira, ithum hithāda ngareoakha, football wui rules nguihaora. Hiva masāpaimara, da makhamayāwui sign mi luishitunglaga free kick hi Sirarakhong jersey number Mister Themung Longvana mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi Ngaingawui defender number 15 na clearance mi, number 4 kathak, number 4 na kathak sangmi shida, number 22 Mister Ngayaimina heading vāsai, miss vāsāthuida, jersey number Mister Kahorso, Ngaingawui Kahorso, mathālāk Kahorso, number 9, number 15, mathālāk eina goal attempt sāi, mathālāk eina goal attempt sāi kha, kateokha makhei shokthuida, kateokha makhei shokthuida, ayar shokthuira, jersey number, nawui goal kathā mathāi, kha makhei shokthuikahai chiwui vang, ning suita kahai, ning teokahai masālākalu, khiwuivang khala jiakha, goal theikakhui kachiva, minute wui alungli, second wui alungli theikhui kapaina. Mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi, kathak kasang chi, makhamayā leiluihaira. Mister Referee na, nana hithāda sāakha, football wui ainli, football wui rules li nguihaoki chimeida. Chithāda sāakhava, ishi Zingtunwui rules hiva nguihaora da, makhamayāwui sign mi luishitunglaga free kick chance, Mister Pemingam. Ngaingawui jersey number, Mister Pemingam. Mi yangkhuida mathālāk eina theisangmi, theikasang ball chi danger sālāk kahai area li sangsangmi, jersey number 4. Ngaingawui jersey number 4 na Sirarakhong jersey number Ngapaingarok, Ngahomngarok. Kala hila kin ayar shokluida, ayar shokluida, Ngaingawui jersey number 4, Mister Tamreising. Tamreisingna mathālāk eina number li yarsangmi. Yarsang ball chi number 3 vāsāluishida. Sirarakhong jersey number 9, nawui chi maningmana chaowei. Mister Wungrinthang, nawui chi maningmana chaowei. Apāngli masāzangngasakpaimana, football kachi hiva, aphei eina ngareoki kachina da, makhamayāwui sign mi luishitunglaga free kick, free kick hi Ngaingawui jersey number Mister Pemingam, jersey number 9. Pemingam talent kazatna kala Pemingam makhaning awui aming khangateila Mister Rungsing Muinao tala kazatna. Kha iva Peimingamda thāda homanei. Mister Peimingam mathālāk eina danger sālāk eina, danger sālāk kahai, danger sālāk kahai, danger sālāk kahai area li kathak tāmi ka number na heading eina clear sākhavai saikakula. Shilāk eina ayar soida corner kick. Match wui day 2 second match wui khare corner kick. Shira Ngainguwui jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Mi yangmamānda lei. Ngainguwui jersey number. First corner kick match wui. First corner kick mathālāk eina. Goal area li mathālāk eina ungzanglaga. Ngainguwui number na thaikhali ungzanglaga. Number 8 wui pāngli zangzang shide. Jersey number 8. Jersey number 8. Pemreiho. Pemreiho na double number na khuishide. Pemreiho jersey number 16, Mister Yermi. Yermi Wole. Mathālāk eina cross sāsang, cross sāsang, cross. Latluishita Mister Yami wui lungzang, Mister Yami na shimune, Mister Yami na tāklāk eina kathā sāhunglaga, kathā sāhunglaga phungtāya. Number eina number sāzangda, Ngainguwui side box sangpai ngarok, ngahongngaroka. Sandala long kathā sangshide. Sirarakhong number Mister Yoshi Pem na thaithā miluishide. Clearance miluishide. Number eina number ngapaingaroka. Ngainguwui jersey number 18. 18 number 16 ni. Jersey number 16. Jersey number 16 na. Free kick, free kick. Ngaingu, Sirarakhong free kick khuikhavai khangarān sāda lei. Free kick wui vang mi yangmamān, position yangmamānda lei. Ngaingu jersey number 44, Mister Thiamung na mathālāk eina kathā sangmi, Sandala lungzangda Mister Yermi na chimumli. Mister Yermi mi yangmamān, position yangmamān thuna, ball chi phungmamān thulaga thāklāk eina phungtākhavai saikha number, jersey number na rāngapai phunglaga, jersey number 18 na rāngapai phunglaga, Mister Riwung, Mister Riwung R Singh na rāngapai phunglaga, ayar shokthuida, ayar shokthuida. Apong shide, jersey number, Mister Yoshi Pem, Sirarakhong number na mathālāk eina line kapsangmi. Ngainguwui side box sāzangda ngapaingarok lei, sāzangda ngapaingarok lei. Ngainguwui jersey number 5. Ngainguwui jersey number 5, Mister Ngarin na mathālāk eina clear sāakha ayar shokthuida, makhei shokthuida. Throw in hi Sirarakhong jersey number na khuikhavai khangarān sāhaira. Number eina number ngapaingaroka. Ngainguwui jersey number 15, jersey number 15, defenders na clear sāphunglaga ayar shokluishithaida, ayar shokluishithaida. Throw in hi, Sirarakhong number na khuikhavai khangarān sāhaira. Sirarakhong jersey number Mister Yoshi Pem chimi. Mathālāk eina Mister Yermi li mi, Mister Yermi li. Khanungshi. Number Yermi na shimune, Yermi mi yangmamān, position yangmamān phunglaga. Ngainguwui number na tāngapai phungshi. Ngainguwui number na, number 10 na line li, right wing li. Mathālāk eina kapsangmi. Ngainguwui number na Mister Peimingam na cross sāungkhavai saikha Sirarakhong jersey number na ngakphalunglaga ayar shokluishithaida. Throw in hi Ngaingu jersey number na, number 3, Mister Ngarin na hermi. Mister jersey number na mathālāk eina goal attempt sāakha Mister goalkeeper na yonkhuilaga kathak sangda haophokluishithaida. Sirarakhongwui jersey number na kathak sang ball Ngaingu number na khuishithaida. Right wing li mathālāk eina kathak sangmi Mister Peimingam sāzangda ngahomvāakha offside ni jo. Maningmana. Ishi Ngaingu, ishi Ngaingu, ishi Sirarakhong maleiakha, ishi Ngaingu mang matāpaimana. Chiva offside ni, chiva mamayāmana da. Makhamayāwui sign, makhamayāwui symbol miluishithaida. Throw in hi. Players bing, arui aruila score line li nil eina leida khalei hiwui vang. Zero, zero na ngakao haira kho, zero akharok theng haira kho, nani chi team li, inili kha number mihaolu sei, number mihaolu sei, one mangla, two mangla mihaolu sei da, zero na number ngakao kazatli, zero akharok theng haira kho kachi players bingli pongai. Khiwui vang khala jiakha, chi players bing, zero akharok thenglāk haira. Number milāk haolu sei, zero li, zero ya akharok thenghai chi yanglaga lumashan haira players bing. Kha number milāk haolu sei players bing. referee na khi decision khuini khala ithum ongsāsa. Khangui leikahai chiwui vang, khangui leikahai chiwui vang, Ngainguna free kick khuikhavai khangarān sāhaira. Ngainguwui jersey number 22 eina 9 maningda lei, kachipāna pini khala. Ngainguwui jersey number, Mister, jersey number, Mister Ngayaimi, Mister Ngayaimina mathālāk kahai goal attempt sāya kha, Mister goalkeeper na yonkhuiphungda, Mister goalkeeper na yonkhuiluishita. Jersey number 16 na 20, Mister Kahorshokli, Mister Kahorshokli samphangda lei. Kahorshokna jersey number, Mister, jersey number Yurchipemli, Yurchipemna clearance mi, jersey number 5, jersey number 5, Mister Ngarinna clearance mi, number 22 pāng zangluishita, Mister Ngayaimi. Ngayaimina cross sāunglu, Mister Paimingam pāng zanga, Paimingamwui pāng eina number na ngapaikhuiluishita, Sirarakhong number na ngapaikhuiluishita, ngapaikhuilaga clearance mi ball chi. Ngainguwui jersey number 18, Mister Riwung. Mister Riwungna kathak katā ball number na mathālāk eina cross sāunga kha Mister goalkeeper na. Goal hiwui mapu i leida lei. Arui aruiva goal hi ina mayonda khalei. Ina mapuna da ana yonkhuiluishita. Kathak sangda haoluishita. Jersey number 3, Mister Thyamreiso. Thyamreisona kathak kasang ball chi goalkeeper na yonkhuiluishita. Goalkeeper na yonkhuiluishitphungda mi yangda lei. Position yangda lei goalkeeper na arui. Sirarakhong jersey number, goalkeeper na mathālāk eina kathak sangmi. Kathak sangmi ball chi number eina number sāzangda ngahomtaiya kha Mister goalkeeper, Mister goalkeeper, Ngainguwui goalkeeper, Mister Ranamna yonkhuilaga kathak sangmiluishita, kathak kasang ball chi number na pass sāya. Jersey number 4 na chingmungda lei, Mister Tamreising. Mister Tamreisingna mathālāk eina jersey number, Mister Ngayaimili mi, Mister Ngayaimina sāzangda ngahomtaiya kha. Kalashilāk eina ayar shokrao haida ball pāna speed kateokha thakmeina kahaida ayar shokrao haida latluishitda, latluishitda throw in hi Ngainguwui number na thuiluishita. Number 9 na cross sāung, cross sāung ball chi Mister Yami, Mister Yamina chingmungda lei, Sirarakhong jersey number Yami, mathālāk eina right wing, mathālāk eina number 8 na sāzangda ngahomtaiya, number 8 na sāzangda ngahomtaiya. Mathālāk kahai goal attempt sāya, jersey number 8 na mathālāk kahai goal attempt sāya kha, goal kateokha chuimeithuida. Jersey number 8, Sirarakhongwui jersey number 8. Arui goal kathai chili miss sākahai chiwui vang, Mister Chichumi. Arui goal kathai chili miss sākahai chiwui vang, ning suitākahai, ning teokahai masālākalu. Khiwuivang khala jiakha, arui atam lei goal khuiya, goal thaikakhui kaji hiva minute wui alungli, second wui alungli thaikhui kapaina. Chiwui vang eina goal, arui goal kathai chili miss sākahai chiwui vang, makasang chiwui vang, ning suitākahai masālākalu, ning suitākahai masālākalu kaji hi pongailāk haowa. Khiwuivang khala jiakha, arui attempt sā chili miss sākahai chiwui vang, soikahai chiwui vang, na ning teohai sāpaishina kachiwui vang, Mister Chichumili pongailāk, hāngngailāk haowa. Jersey number goalkeeper na yonkhuiluishita, Sirarakhongwui jersey number. Goalkeeper na yonkhuiphungda, mi yangmamanda lei. So, pass sāphungda, jersey number 19, Mister Horngachanli mi. Mister Horngachan number Kahorshokli mida, Kahorshok mathālāk eina cross sāzanga, kathak kasang ball chi Ngainguwui jersey number 15, Mister Yurlumpam, Mister Yurlumpamna, Mister Yurlumpamna clear sāphunglaga ayar shokthuida, throw in hi Mister Kahorshok, Yarmili mi. Yarmina mathālāk eina ngareikhuiphunglaga number li mi, number mathālāk eina cross sāzanga, cross sākazang ball chi ngahomngarok, ngapaingarok lei. Jersey number 4, jersey number 4 na clear sākapai sāya. Kalashilāk eina ayar shokluida, ayar shokluida. Corner kick, corner kick. Sirarakhongwui corner kick. Match wui kakhane corner kick Sirarakhongna khuikhavai khangarān sāhaira. Sirarakhong jersey number corner kick mathālāk eina, mathālāk eina danger sālāk kahai area li kathak unga kha. Number na goal attempt sāphunga, kalashilāk eina chuimeithuida, chuimeithuida. Goal kick. Goal kick. Ngainguwui jersey number na goal kick khuikhavai khangarān sālei. Ngainguwui jersey number 4, Mister Tomreising. Mister Tamreising Muinao. Mi yangkhui mangda mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi, kathak kasang ball chi. Makhamayā lei, Mister Referee na, maning maning shili yao. Nawui ara hiva, nana kasā ara chiva, ngayao maite. Hithāda sākha, hithāda ngareokha, hithāda zatvākha, ishi Zingtun football wui rules li ngayao kaji maite da, makhamayāwui sānmili shukthunglaga, free kick, free kick hi, Mister Kahorshok, Ngaingu, Sirarakhong jersey number Kahorshok na mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi, number 7, pangsa, number 7 na mathālāk eina kathak sangkha makhei shokthuihaida, makhei shokthuihaida. Atamna thingmang atamwui lungli khangayao sāhaokida, at that time, 1 minute added sāmihaira, 1 minute added sāmihaira. Corner kick, match hiwui kakathuma corner kick. Sirarakhongna khuikida khangarān sāhaira, Mister Chichumi. Right winger na, Mister Chichumi. Mathālāk eina thai ung, mathālāk eina kathak unga kha, kala shilāk eina makhei shokthuida, ayar shokthuida, goal kick. Team khanini, Ngaingu Sirarakhong, nani sili number, score line wui number 0 na ngakaoshon haira kho, number pohaira kho, 0 akharok thenghaira kho, chothaira, number 1 mangla, 2 mangla mihaolusi, akharok thenglāk haira, 0 akharok thenghaira da, 0 na vaopamhaira. Half time, half time. Atamwui lungli khangareo sāhaokida. Day 2 second match, Sirarakhong versus Ngaingu khangareo hi first half li score line 0-0 eina, nil eina draw tālaga half time. Second half, haophok Second day, second day, second day wui second match. Second match, second half hi haophok haira, run bing haira. Center line, center line li, jersey number 9. Sharkong, Sharkong, jersey number 9 na center line haophok haira, run play. Mister Ungrithan Zimik na center line haophok haira play. Mister Ungrithan, back ball to jersey number team captain, Mister Yami. Mister Yami, pass to jersey number 7. Jersey number 7, Sharkong, jersey number 7 na kapta mikahai ball chi number, Sharkong number na receive sākhuilaga, number cut sāshokkhuilaga, goal attempt sākhavai sāi kha, number defender, Ngaingu defender na clearance milaga, Ngaingu jersey number 10, right wing eina yongda mamanda lei, right wing eina yongda mamanda lei, jersey number 10, Mister Mayon Singh, Mayon Singh, kala Sharkong wui 16 bai yongda, Mister Mayon Singh na mathālāk kahai crossing ungluishita, number, Ngaingu number na, head eina attempt sāi kha, Mizoram number 22, Ngaingu na singphungluishita lei, pass kasāli miss pass sāhaida, Sharkong wui number na khuiphungluishita haira, Sharkong number pass, Mister Yami, team captain, Sharkong wui, Mister Yami na kapta mikahai ball chi, side eina, side eina, hithāda panglang eina ball chi bai yongda, number 14, Sharkong wui number 14 na, mathālāk eina kapzangluishita, number D box li, D box alungli, number, goal attempt sākhavai sāi kha defender, Ngaingu defender, jersey number 3, Mister Thamreiso R Shimray na clearance miluishita throw hi, Sharkong wui jersey number na khuimiluishilaga 16 li throw mi, back ball to jersey number Sharkong, Sharkong, Sharkong number na singphungda lei arui, Sharkong wui jersey number 14. 14 na singphungda lei, 14 pass 7, 7 na singphungda lei, Sharkong wui jersey number 7. Mister Yurchipam Zimik, Yurchipam Zimik na singphungda lei arui, Ngaingu wui jersey number 16 na intercept sākhuilaga, Ngaingu wui 16 na cross sākhavai sāi kha, cross sākhavai sāi kha, clash lāk eina out shokthuida, out shokthuida, goal kick hi. Goal kick hi Sharkong, Sharkong na khuikhavai ngarānluishita lei, Sharkong wui jersey number 44, Mister Themung Longva, Themung Longva na haophokluishita short pass, right defender li mishokluishita, right defender na, right wing li kapta miluishita haira, right wing, Sharkong wui right wing na control sākhuikhavai sāi, number, Khayon Khalei Chungvang, Khayon Khalei Chungvang, free kick akha, Ngaingu wui jersey number 1 in 18, Mister Ringu R Shimray na free kick hi kathakhavai ngarānluishita lei. Kathak zangmikahai ball chi, Sharkong side pāng reo zatlei, number head, number 2, 3 head Ngaingu, Sharkong hithāda ngapairoklaga, number 10 head, number Sharkong number 7 na khuiphungluishita haira, number 10 na receive sākhuilaga, Ngaingu wui number 10 na singphungda lei, singphungda khalei ball chi mathālāk kahai, pass sā kapzangmi kha, jersey number 44, Mister Themung Longva. Sharkong Themung Longva na clear out sāluishita, corner kick, throw in hi, throw in hi, Ngaingu na miluishita haira, number 10 back ball sāluishitlaga, kapungluishita kha, Khayon Khalei Chungvang, Khayon Khalei Chungvang, free kick akha, free kick akha. Sharkong wui jersey number 44, Mister Themung Longva, jersey number 7 na khuikhavai ngarānluishita lei. Mister Yurchipam Zimik, yangkhuilaga kathak shangmi ball chi jersey number 10, Ngaingu na receive sākhuilaga, jersey number Paimingam team captain Ngaingu na, right wing eina, mathālāk kahai cross ungluishita, number D box li, D box li, hithāda ngapairoklei, back ball, Ngaingu number 18 shokluishita, hithāda, Khayon, sākazin, Khalei Chungvang, hithāda, ithumwui mashun makui yangnei, center referee na, chichi yang thishida, D box ayar chang, D box ayar chang eina, free kick akha, indirect akha, Ngaingu, Ngaingu na kathakhavai ngarānluishita lei. Ngaingu vangva, Ngaingu vangva. Golden chance nei, scoring chance kahak khalei hai, score sāpailāk kahai spot li nganingda khalei nei, Ngaingu khamahaiya, kala Sharkong team khaninili khamahai yangsāranu. Ngainguwui, Mister number khani nganingda lei, kachiva na kathak nik lei yarui yangrumsa. Number, Mister Paimingam na kathak zang ball chi, number 1 block sāluishita. Offside, offside tāluishita haida, offside sā, tāluishita haida, free kick hi Sharkongwui, Sharkongwui number na khuikhavai ngarānluishita lei. Sirarakhongwui jersey number na, back number na yangkachakchak khuilaga, kathakta mikahai ball chi Ngaingawui side vak, Ngaingawui side vak ball hi ngareo zatlei, Ngaingawui jersey number 10 kick sālaga, Sirarakhongwui side li arui ball hi 44 16, 44 16, line li ngapaingaroklaga, ball hina khapaknao out shokki shilada, goal kick chance hi Sirarakhongwui jersey number 44, Mister Themung Longvana khuikhavai ngarāli shitlei. Themung Longvana kathakta mikahai ball chi center line li Ngaingana receive sākhuilei, Ngainga to 22, pass to jersey number 18, number ngapaingaroklaga, thayon khalei chiwui vang, thayon khalei chiwui vang ithumwui center referee na, chi yonhaira, nawui chi, chithāda mangareopaimana da hithāda free kick akha, free kick akha Sirarakhongna samphangli shitlei, Sirarakhongwui jersey number 7, Mister Yuchipem. Mister Yuchipem Singh, jersey number 7, Sirarakhongna khuikhavai ngarāli shitlei. Kathak zangmikahai ball chi Ngaingawui side li, Ngaingawui goal khali ngareo zatlei, jersey number 14, Sirarakhong, number ngapaingaroklaga, aphei kakhangli kachui yaowui da hithāda foul mili shida arui Ngaingana free kick akha samphangdalei. Second half, Ngainga versus Sirarakhong, ngareo mungda khaleina, score line li Ngainga 0, Sirarakhong 0 da, 0-0 eina ngareoda khaleina, Ngaingawui number tamkhalak kahai, pass akha kaptam shi, jersey number 10 na singmilei, Ngaingawui 10, Ngaingawui 10, Sirarakhong 7 paingaroklaga 10 na cross sāakha, Ngaingawui defender na clearance mili shida, aruila Ngaingawui number na singmilei, 1A 18, Ngaingawui 18, number 18 na mathālāk kahai, mathālāk kahai, goal attempt sāakha, off target sāhaokida, off target sāhaokida, goal kick chance hi 44 Sirarakhong, Mister Themung Longvana goal kick chance hi kathak zanglaga kalashilāk eina, kalashilāk eina, kathak kaihaida number 16 na receive sākhuiya kala, number 16, jersey number 16, Ngaingawui number na mathālāk kahai shot khuiya, Mister Muinaona mathālāk kahai shot khuiya kha keeper, Sirarakhong keeper na save sāli shida, corner kick hi, corner kick hi, Ngaingawui number na khuikhavai ngarāli shitlei. Kathak kungli shida, goal pheng lamchangli, goal pheng lamchangli attempt sākhavai sāakha, Sirarakhongwui defender na clear sālaga aruila Sirarakhong side vak ball hi 4-16 panglāk eina ball chi ngapaingarokdalei, number 14, 4 ngapaingaroklaga out shokki shida. Number Sirarakhongwui mi kashok zangleiya. Sirarakhongwui. Sirarakhongwui jersey number 10 out, number 6 in da. Hithāda mathāmeithui kaji, mathāmeithui kaji, Mister number 6 zangli shida, Mister Zimik, jersey number 6 Sirarakhongwui. Corner kick hi Ngaingawui number na mathālāk eina kathak kungli shida, kha Sirarakhong defender. Defender na clear sāli shida, out shokli shida, throw hi aruila Ngaingana samphangli shida, Ngaingawui number na throw hi khuikhavai. Throw to jersey number 15, 15, 15 na. Training number kai kha, Sirarakhong defender na clear sāli shida, arui center line li hithāda ngapaingaroklei, Sirarakhong pass mikahai, number 5, Sirarakhong side vak kathang shangkhavai sāi, Ngaingawui jersey number 5 kha out vak kathang shokta, throw hi jersey number 7, jersey number 7, Sirarakhongwui youth defend, throw to Mister Yami, team captain. Team captain, singda phungkhavai sāi, line singda phungkhavai sāi kha, kalashilāk eina out shokta, throw hi Ngainguna samphangluishita, throw miluishita. Ngaingu number na kick sākhuihaoki. Mister number 1616, pass to Mister Yami, team captain, CR Khong. Ngapaingaroklaga, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha. CR Khongna samphangluishita lei. Ngaingu goal khaili, goal khaili, CR Khongna khavai nganingda lei. CR Khongwui jersey number Yami, team captain, team captain, jersey number 2, Mister Yamina. Kick hi khuikhavai ngarānda lei. Yangkachakchak khuilaga Mister Yamina kazang kapi ball chi number 10 machiranda. Aruila Mister Yungkana samphangda lei. Ngapaingaroklaga, ngapaingaroklaga, number 4 na receive sākhuida lei. Ngaingu number 4 na receive sākhuida lei. Line kapshongluishita lei. Kick kapshongluishita. Number 19, CR Khong number na clear outside. Number aruila 9, Mister Taingamli throw miluishita lei. Mister Taingamna singkakhavai sāi. Cut sākhuilaga singkakhavai sāi. Defender na, defender na block out sāluishita da, block out sāluishita da. Corner kick hi. Jersey number 1010. Ngainguwui Mister Khanring Kapai. Mister Khanring Kapai. Ngaingu jersey number 10. Khanring Kapaina hithāda kick hi, kick hi khuikhavai ngarānluishita lei. Yangkachakchak khuilaga goal khaili lemchangli kathā khuiluishita. Number 18. Ngainguwui jersey number 18. Mister Rinung R Shimray head eina mathālāk kahai attempt sāi kha. Kalashilāk eina out shokthuihaida. Goal kick hi CR Khongwui, CR Khongwui jersey number 19 na khuikhavai ngarānluishita lei. Mister 19, Mister Hongchangna goal kick chance hi kathakvai ngarānluishita lei. Kathak shangmi kahai ball chi number Ngaingu receive sākhuikhavai sāi, jersey number 10, Ngaingu jersey number 10 receive sākhuikhavai sāi kha. Control sāli miscontrol sāhaida out shokthuihaida. Jersey number 7, CR Khong, Mister Yungkana throw hi, throw to Mister Yami. Out shokluishita. Control sāli miscontrol sāhaida out shokluishita. Ngainguwui jersey number 3, Mister Themreiso R Shimrayna line throw to jersey number 8, Ngaingu, jersey number 8 na samphangda lei, line li samphanglaga out shokthuiluishita. Aruila CR Khongna latluishita. Throw hi Mister Yujipam, jersey number 7, CR Khong throw to jersey number 6. 6, pass to Mister Yami, team captain. Team captain Yamina samphangda lei. Mathālāk kahai, mathālāk kahai through ball akha namtamluishita kha. Ngainguwui defender, Ngainguwui defender, jersey number 4, Mister Tamreising Muinaona out clear sāluishita throw hi. CR Khongna samphangluishita, CR Khongwui, CR Khongwui jersey number 7, Mister Yujipam Smithna throw hi khuikhavai, kapai ung, kapai vālaga throw to jersey number 6 li kha. 6 na back ball kasāli miss pass sāhaida, Ngainguwui number pass, miss pass sāluishita. 44, Mister Themung Longvana clearance miluishita. Center li hithāda ngapaingaroklaga, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha, CR Khongna samphangluishita lei, Ngaingu side va. Ngaingu side va kathakvai, CR Khongwui jersey number 12 nganingda lei. Number 16, yangkachakchak khuilaga, side, left winger, jersey number 6, nganingluishita, 6, mathālāk kahai. CR Khongwui jersey number 6, Mister Mangmachang Zimikna mathālāk kahai cross unga kha keeper na, keeper Ngaingu, keeper na yongkhuilaga thakshangluishita, out shokthuiluishita. Throw hi CR Khongwui number khumlaga cross sākhavai sāi kha, Ngainguwui number na block out sāluishita, aruila throw hi samphangluishita lei. Throw in chi, CR Khongwui number na throw hi khuiluishita, line throw mitāluishita, number 4. Number 4, Ngainguna clearance miluishita, arui Ngainguwui number na center line li samphangda lei, kaptāmi kahai ball chi, Yujipam, jersey number, kala 10 hithāda, number Ngainguwui jersey number 10 na head eina goal attempt sāi kha, keeper na yonkhuilaga, kathakshangluishita, number 6, number 6 na samphangda lei, Mister number 6 na pass mishokkhavai sāi kha, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, free kick akha, CR Khongna samphangluishita lei. Mister Yujipam, Yujipam Zimik, jersey number 7, CR Khongna kick hi khuimiluishita, goal phaimi lamli kathak zangmiluishita, number Ngainguwui defender na clear miluishita, number Ngainguwui paiminga mathālāk kahai, through ball akha namtāmiluishita, CR Khongwui side va, jersey number 10, kharomdai kha, goal hi kapang ngai zathaokida keeper. Sharkhong keeper ni da, kathā chang shidare, Sharkhong number 3, Sharkhong Ngaingawui number 4 na head eina clearance miluishitlaga, Ngaingawui number pass, Ngaingawui number 8 na singli, 8, Ngaingawui number 8, pass to left winger li shot luishithaire, Ngaingawui left winger li, number back ball to just number 8, 8, 8 na singli, 18 pass miluishitlaga, 18 na mathālāk kahai, pass akha just number 10, Ngaingawui li zangluishithaire. Goal! Mathālāk kahai, just number 102, Ngaingawui Mister Khamri Kapai na first goal score sāluishithaire. Third, second match wui first goal hi just number 10, Ngaingawui Khamri Kapai na score sāmihaire. Score line hi Ngaingaw versus Sharkhong. Ngaingaw versus Sharkhong. First, second half ngarumhangli, himlungli score line hi Ngaingaw 1, Sharkhong 0 da 1-0 eina ngareoda khaleina. Hello, hello. Nganāmilu, yaruili hithāda kachithei kachihāt sāluishitdalei. Arui ground pheili, shongfa hili haida khalei gari Alto khani hi kathābingli side sāmikhavai kaji hi chitheimiluishitdalei. Gari number pāshokmidalei, MN01S 2164. Luishitda, MN01S 2164. Kakhaneli, MN026 0604. Luishitda, MN02C 0604. Vākhon hi shākha gari mapu khanina kathābingli gari hi side sāmikhavai kaji hi saklāk eina poluishitdalei, ningshilāka. Center line li, center line li, Ngaingaw, Ngaingaw kala Sharkhong, Ngaingaw, Ngaingaw, Mister Peiningam, Ngaingaw na singli, Peiningam na, mathālāk kahai, pass akha shot khai sai, kha Sharkhong defender na khuiphungluishitlaga, Sharkhongwui just number 6, pass to Mister Yami, Mister Team Captain Yami na singda phungdalei, Sharkhongwui Yami, number kacha shokkhuilaga phungda khuivai sai line na kha, Ngaingawui defender na block out sāluishitda throw hi, Sharkhong samphangdalei, Sharkhongwui number 8 out, number 17, 17 in da. Sharkhong na thāmeithui hi number akha zangluishithaire, khamahai yangsālu Sharkhong wangva. Number Yurjibam na throw hi miluishitda number 16 na singphungdalei, number 10, Ngaingaw kick, number 44, Sharkhong 44 na khuiphungluishitlaga, 44, back ball to just number 19, 19, 19 na miluishitda, 19 to 16, 16 to just number 20, 20 na line kapta miluishitda kha, ninglei sāthukida Ngaingawui just number 4 na singphungdalei, just number 4. Line phungda mamandalei, Ngaingawui just number 4 na, 4, 6 ngapailaga arui Sharkhong side va ngareoda dalei. Offside tāluishithaida, offside tāluishithaida. Free kick chance hi, free kick hi. Sharkhongwui number 20, 20. Mister Hoshok na kathakshang luishithaire, kathakshang luishithaire ball chi Ngaingawui number, Sharkhong keeper, Ngaingawui keeper na yonkhuiluishitda, arui goal kick hi Ngaingawui keeper na kathakvai ngarānluishitdalei. Ngaingawui Mister Peiningam na control sākhuilaga, Peiningam na singdalei ball hi arui, Peiningam, Peiningam cut sāshokkhuilaga, mathālāk kahai crossing sākhavai sāikha, Sharkhongwui defender na block sāluishitlaga, aruila Ngaingaw na singphungluishitdalei, Ngaingaw just number 8, tāphungluishithaire, just number 10 na samphangluishitda kha, offside da, offside da. Assistant referee number 2 na, number 2 na flag khangkāli, flag khangkāda hithāda chichi khami athishurda free kick hi, free kick hi Mister Yurjibam Sharkhong na kathakshang luishithaire, 16 li pass milaga, 16 na singphungda khalei ball hi, kapai vālaga back ball to Mister Yurjibam, Mister Yurjibam Smith, line kapshang luishithaire, line kathakshang luishithaire, Ngaingawui number head out shokluishithaida, out shokluishithaida, throw hi Mister Yurjibam Smith, just number 7 Sharkhong na khuikhavai rāluishitdalei. Sharkhong 16 li throw mili, 16 to 17, 17, 17 na line, Mister Yami li kapta miakha, Ngaingawui just number 3. Ngaingawui jersey number 3, Mister Themreiso R Shimray na clear out sāluishitda, arui ball hi Sharkongna khuiluishitda, number miss pass sāhaida, Mister Peiningam na intercept sākhuilaga, Peiningam pass to, pass mikāluishitda, jersey number Ngaingana singphungda lei arui. Sharkongwui number na intercept sākhuilaga, Sharkongwui number na singda phunghai ball hi. Defender kathumang leikasāna, cross sākhavai sāi kha, kala shilāk eina, kathak eina, out shokthuiluishitda. Goal kick chance hi, Ngaingawui keeper, Mister Ranam Kapaina khuikhavai ngarāluishitda lei. Mister Ngaingana singphungda lei aruila, Ngaingawui number pass, miss pass sāluishitda, Sharkongwui number 16 na singphungda lei, pass to jersey number 2, 2 na kaptāmiluishitda, 9 na head eina flick sāi kha, number 3 na clearance miluishitda, aruila Mister Yamina singphungda lei, Sharkongwui Mister Yami, team captain, jersey number 2 na singphungda lei, line li hithāda, number akha, khani, kathum, cut sākhuilaga, mathālāk eina cross ungluishitda, number 6 na singphungda lei, number 6 na, goal Sharkongwui, jersey number 14, Mister Thotmahai Golai. Equalize goal, equalize goal kathakluishitda, second half, Ngainga versus Sharkong, arui ngaomungda lei, score line li, Ngainga 1, Sharkong 1 da, 1-1 eina ngaoda lei. Center line haophokluishitda, center line haophokluishitlaga Ngainga Mister Peiningam pass to jersey number 18, 18 to 10, mathālāk eina pass sālaga kaptāmiluishitda, number 10 na control sākhuilaga, 10, Mister Lok, Mister Ngapaingrok laga, number arui, Mister Yamina control sākhuiluishitda, out shok control sākhuilaga, namdamihai goal hi, number head sāngarok laga, number 5, Ngaingawui number 5 na clear out sāluishitda throw hi, Sharkongwui Mister Yurjipan Singh, jersey number 7 na throw hi khuikhavai ngarāluishitda, throw to jersey number 16, control sāli, miscontrol sāhaida Ngaingawui number na clearance miluishitda, aruila Sharkongwui number na control sākhuilaga Mister Yami, team captain, yang kachakchak khuilaga, mathālāk eina pass kaptāmiluishitda kha, defender na clearance miluishitda, aruila number 6, Sharkongwui jersey number 6 na mathālāk eina goal attempt sāi kha out shokthuida goal kick chance hi Ngaingawui defender na khuikhavai ngarāluishitda lei. Ngaingawui number na thakshang kapi ball chi center line li, number 16, Rukhong head, Ngainga 10 kick, 10 na singphungda lei, Ngaingawui 10 na kapshok mikahai chi, kapshok mikahai chi, Ngaingawui jersey number 17, jersey number 20, Sharkong Ngapaingrok lei, line li Ngapaingrok lei. Out shokthuiluishitda, out shokthuiluishitda, goal kick chance hi Sharkongna khuikhavai ngarāluishitda lei. Keeper, Sharkong keeper, Mister Ranam Kapaina shot out kick khuilaga number 44 li, 44 pass, 7, 7 to 44. Number 16 na intercept sākhuilaga, Ngaingawui number 16 na intercept sākhuilaga, kapmikhavai sāi kha, defender na clearance miluishitda, aruila number 10 na singphungda lei, Ngaingawui number 10, kapmikhavai sāi, number 8, panglāk eina ball chi phonda kha, number offside, offside da hithāda, chichi mi athishurda free kick hi Sharkongwui number na Ngaingawui side va kathakhavai ngarāluishitda lei. Mister Yurjipan na mathālāk eina kathak zangluishitda Ngainga goal thing lamli, number kick, number Ngainga 18, pass to jersey number 5, 5 na 4 li mikāluishitda, 4, jersey number Ngaingawui 4 na singphungda lei, ball hi arui, jersey number 4, line kapshangluishitda kha, kala shilāk eina out shokthuida, throw hi Sharkongna khuikhavai, Sharkongna khuikhavai ngarāluishitda lei, Sharkongwui jersey number Shida Ngainguna samphangluishita, Ngaingu number na kaptāmluishita, number 7 Mister Yurchipemna block sāluishita, arui center line li samphangda, Ngaingu number 9 na khuilaga pass sāda, jersey number 10 li kapshokluishita, number 10, Ngainguwui jersey number 10, Mister Khanrin Kapai, mathālāk kahai shot khuilaga, kala shilāk eina, kala shilāk eina, kala kachina nokhaida out shokthuikahaina, mathāi, mathāi, number 10. Goal kick chance number Sharkhongna khuikahai ngarāluishitli, Sharkhongwui number na yangkazat khuilaga, kathak shangli kahai ball chi center line li Ngaingu jersey number 5 khat, number 10 receive sākhuikhavai sāi kha, Sharkhongwui number na khuiphungluishithaira, Sharkhongwui number 7 pass to 16, 16 na phungda khalei ball chi, mathālāk kahai, mathālāk kahai pass sā kapshokmi kha, defender, Ngaingu defender na clearance luishita, Sharkhong side back ngarāzatli, keeper, Sharkhong keeper, Mister Ranan Kapaina yonkhuilaga, kathak shangluishithaira, 10 na receive sākhuiluishita, Ngaingu 10 receive sākhuilaga, 8 li mitāluishithaira, 8 na singphungda lei, Ngaingu jersey number 8 na singphungda lei, Kapai ung, Kapai vālaga, pass to jersey number 5, Ngaingu, Ngaingu, 5, Yami, Yami, Sharkhong hithāda ngapaingarok lei, 5 to back ball, jersey number 3 li miluishitla, jersey number 3, Ngainguwui number 3, Mister Khanisor R Shimeina mathālāk kahai goal attempt sāi kha keeper na yonkhuilaga khuishokluishithaira, Mister 16, 16 Sharkhong, 16 na kaptāluishita, 17 na singphungda lei, Sharkhong 17, Ngainguwui 3 ngapaingaroklaga out shokthuihaida. Goal hi Mister Yurchipem Simi, number 7 Lukhongna, Sharkhongna, throw to jersey number Yami, Yami na singphungda lei, team captain Mister Yami, number ngapaingarok, ngapaingarok, number Ngaingu, Sharkhong ngapaingaroklaga. Khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, free kick akha, Ngainguna samphangluishitda lei, Ngainguwui number na kathak shangluishita, Mister Peininghamna control sākhuikhavai sāi kha, Lukhongwui, Sharkhongwui number 16 na receive sākhuilaga, mathālāk kahai kick akha kaptāluishita, mathālāk kahai, mathālāk kahai shot khuikhavai sāi kha, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, sākha, khayon khalei chiwui vang, ithumwui mashun makhui yangmei center referee na kachikathā decision khuirāmini khalei, yarui yangngarumsa. Lukhongwui medic kathāwui lungli zanglu, Sharkhong medic kathāwui lungli field li report sāmilu. Hithāda, Sharkhongna penalty akha samphangluishita. Sharkhongwui jersey number 2, team captain, Mister Yamina kathak khavai ngarāluishitda lei, Ngaingu save, Sharkhong goal da khaninili, khaninili, khamathā chi shokranu, khaniniwui tungli khamathā chi shokranu. Sharkhongwui jersey number 2, Mister Yamina kathak khavai nganingda lei. Yami, goal, save, da hithāda. Khaninili katonda lei, number team captain, Sharkhong number 3, Mister Yamina second goal score sāluishita. Second half, arui rāmida leira, Ngaingu versus Sharkhong, himli score line li. Sharkhong 2, Ngaingu 1 da, 2-1 eina ngareoda leira. Yang ngailāk eina, team khaninina mathālāk eina, spirit leilāk eina ngareomida lei, chili yarui mashangkhuida leimu, mathāmeida aruila ngareoseilu. Center line haophokluishithaira. Center line haophokluishithaira. Mister Peininghamna mathālāk kahai pass akha, pass akha kaptāluishita, 10, 7 ngapaingaroklaga. Number Sharkhongwui mi kashok zanglei. Sharkhongwui 18, 18 in, Mister Chingriyo Woleng zangluishithaire. Number Ngaingawui number 5 na mathālāk kahai cross sāya kha, kala shilāk eina out shokhaida goal kick chance hi Chiyarkhongna samphangluishithaire. Chiyarkhong number na mathālāk eina kathak shomluishithaire. Number center line li, center line li, Chiyarkhong 16, 16, pass, miss pass sāluishithaida Ngaingawui number na samphanghaire. Back ball 15 in, 15 na namshangmi kahai ball chi number Chiyarkhong keeper Mister Ranam Kapaina yangkhuilaga kathak shangkhavai ngarānluishithaire. Kathak shangmi kahai ball chi Ngaingawui number 10 na receive sākhuiya. Number ngapaingaroklaga, ngapaingaroklaga, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Hithāda ithumwui mashun makhui yangmeina, mathālāk eina yangsangmida khaleina, mathālāk eina yangsangmida khaleina. Free kick hi Ngaingana samphangluishitdalei. Ngaingawui jersey number 8, jersey number 8, Mister Pemrehor, Pemrehorna mathālāk eina goal pheng lamchangli kathak shangluishithaire kha, keeper out shokluishithaida. Kala shilāk eina, kala shilāk eina out shokhaida goal kick chance hi jersey number 44, Chiyarkhongwui Mister Themung Longvana goal kick chance hi kathak khavai ngarānluishitdalei. Themung Longvana yangzakzak khuilaga kathak shangmi ball chi number 17 na head eina flick sāmihaire. Number 14, 8 panglāk eina ball chi kharom zatda kha, khayon khalei chiwui vang. Ngaingawui number 15, Ngaingawui jersey number 15, 15, Mister Yarlumpam R Shimeina kathak shangluishithaire. Number head Chiyarkhong, Mister Peimingamna receive sākhuilaga, Peimingamna samphangdalei, Peimingamna Rukhongna saipak samphangdalei, Chiyarkhong Ngainga ngapaingaroklaga, khayon khalei chiwui vang. Khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, Chiyarkhongna Ngaingawui saipak kathak khavai ngarānluishitdalei. Chiyarkhongwui number la kathak tāmi, kathak tāmi kahai ball chi number Chiyarkhongwui eina head eina, head eina attempt sākhavai sāya kha, keeper na, Ngaingawui keeper na yonkhuilaga kathak shangluishithaire, kathak shangluishithaire, number head Chiyarkhong, head sālaga out shokluishithaida. Out shokluishithaida. Atam ningli khangai khangai sāhaida. Second half ngachang sāhaira. Ithum Ngainga versus Chiyarkhong ngayaolaga score line li Chiyarkhong 2, Ngainga 1 da Chiyarkhongna maikhayā samphanghaira. Kala team khanina spirit leilāk eina ngareo stake kahai chiwui vang. Yarui, akshida team khaniniwui vang apāng makhremingaishila, kaphaningngaosa yarui. Ningshi kachangkhat haira team khanini. Arui ngalānda hithāda team khanini hiwui stage wui mamang hili line up sāmikhavai kaji hi phalishitdalei, kala aruiwui match wui man of the match la declare sāmikhavai kaji hi ngarāndalei. Chieina team khaninina kathākwui lungli ishiwui stage wui mamang hili line up kasāmilu, kala ishiwui man of the match hi arui declare sākhavai makaoluishitdalei. Kala hi kupai khaleoda aruiwui shanaowui soccer hi kathākwui lungli singkaora, chieina match khareli ngareokida khalei team khanina kathākwui lungli khangarān kasāmilu, kala ithumwui atam hi delay masālam soccer hila kathākwui lungli singkakhavai kaji hi chitheimiluishitdalei.